Амма бааһыналарыгар бу саас тыраахтыр тыаһа хойутаан ньирилээтэ. Хаһаайыстыбалар уу кэлэн тардылыннылар. Киэҥ нэлэмэн Амма бааһыналарыгар быйыл халаан уута мэһэйдээн ыһыы хойутаан саҕаланна. Улуус биэс бөдөҥ хаһаайыстыбата үс аҥар тыһыынча гектарга туорахтаах культураны уонна түөрт аҥар тыһыынча гааҕа сүөһү эбии аһылыгын ыһыаҕа. Бааһынаҕа уопсайа 900 тонна сиэмэни олордор буоллахтарына, мантан 77 бырыһыана бэйэ киэнэ. Аммаҕа бурдук хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ бааһыналарыгар дьэ тахсан, үлэ үгэнэ саҕаланна. Быйыл дьыл хойутаан, сорох бааһыналары уу ылан уруккутааҕар арыый тардылыннылар. Быйылгы ыһыыга бэлэмнэнии үлэлэрэ эрдэттэн саҕалананнар, сиэмэ бурдук, сапчаас, техника боппуруостара барыта быһаарыллан тураллар. Бэлэмнэнии үчүгэй диэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ биһи бэйэбит сэттэ бырыһыан сиэмэбитин бэйэбиттэн ыллыбыт бырыһыанын бу 900 така тонна потребностай эбит буоллахпытына биһи ол онто сэттэ бырыһыаны бу бэйэбит сиэмэбитин ыллыбыт. Онно икки хаһаайыстыба тастан киллэрдилэр ити СХПК бөтүн бу абагалар уоннаалар бары бу маттан кормовой уонна зерновой хаһаайыстыба кини маттыллыбыт. Быйыл улууска Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын интерлизинг кормопроизводство программатынан хаһааҥҥы да сыллардааҕар элбэх техника кэллэ. Бу улахан кыамталаах техникалар билигин бааһыналарга тахсан ыһыы үлэтин сүрүннүүллэр. Быйыл зерновойбут үс аҥаар тыһыынча гектар, уонна кормовойбут түөрт аҥаар тыһыынча. Онуттан бу кэлин кэмҥэ үчүгэй программалар баар буоланнар биһиги бу программаларынан техникалар таатыбыт хаһаайыстыбаларбытыгар бу Амма холкуоска Күн бүгүн бу биэһэн мөлүйүөннээх техника, сылай посевной комплекс кэлэн үлэтин саҕалаан эрэр. Уонна оттон Абаҕа нэһилиэгэр эмиэ комбайн, Абаҕа хаһаайыстыбаҕа уонна Фомиҥҥа эмиэ биир техника уопсай 75 мөлүйүөҥҥэ техника ыллыбыт. Өрөспүүбүлүкэҕэ сиэмэ бурдугунан аатырар Амма акционернай уопсастыба быйыл 1620 гектар сиргэ ыһыылаах. Бурдук хаһаайыстыбата бу күннэргэ саҥа техникатын таҥан, бэлэмнээн бааһынаҕа таһаарда. Бу хаҥа техника кини былаана технологический операцията элбэх. Ол аата, например, үс рааһынай операция технологический бара булана билигин, например, хаҥа ыһар комплекстар булана биирдэ оҥороллор. Ити булана срокпутугар үчүгэй буолан таххар, уонна оттон биир үчүгэй тракторист, например, разы үс операцияны биирдэ оҥорон качествота эмиэ улаатар. Быйыл хочолорго, алаастарга орто ходуһа уута тахсан, мэччирэҥ баар буолсу, от да үүнүүһү диэн сабаҕалыыллар. Салгыы мантан сайын курааннаабакка турдаҕына, бурдукка эмиэ өлгөм үүнүүнү ыллаллар диэн баҕа санаа баар. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.